Хакас гимназиязының актовай залында школа тоосчатхан чииттернің танығлы ииріне кил парғаннар. Оол-хыстарның іҷе-пабалары, ӱгретчілер, оларнаң 6 чыл айғасхан воспитательлер паза аймах аалҷылар. Пу ӱгредіг пірігізінең пӱӱл 61 оол-хыс чуртас чолынзар сых парыбысты. Гимназияның устағҷызы Лилия Ахпажева чиит улусты алғыстап, пасха чирде пос чонының адын, постың родын пӧзік тут чӧрерге, турғысхан пӧгінге чидерге, сидіктерні ипти тобырарға алғаан. 2024 чыл гимназияа тӱзімніг полды. Прай 61 оол-хыстың аразында 31 кізі аймах чидіглер ӱчӱн таныхтатхан. Хакасия пазы Валентин Коновалов алғыстастығ чооғында сірер пістің республиканың поғдархазы паза ис-пайы полчазар тіп таныхтаан. Республикада пу иң артых ӱгредіг заведениезі полча теен. Анаң иң хыйға сигіс оол-хысха аттестатнаң хада Хакасияның алтын ізенізі медальлар читірген. Пістің клуб «Юный дипломатның» хоостыра палалар кірчелер МГИМО-зар квотаҷа. Пӱӱл пістің пу чылға алза тоғыс пала Хакасиядаң МГИМО-да ӱгренчелер. Ол палаларның аразында алты пала национальный гимназияның палалары кір полғаннар. Пӱӱл идӧк ползарлар, пар палалар, амғы тоосчатхан, гимназия тоосчатхан палалар, андар кірерге сағынчатханнар. Сарыжаков Максим кірер, паза Бурнакова Алина. Ол клубтың президенті полған. Танығлығ иирде Россияның Хакасиядаң парған сенаторы Олег Земцов мындағ хыйға чииттер сыхчатхан ӱчӱн поғдархазын читірген. Россияның пасха хан киректерінҷе министерствозының Хызылчардағы устағҷызы Артём Захаров ідӧк алғыстап, чиит дипломаттар араласчыларын алынҷа таныхтаан. Паза ӱгредігде артых чидіглерге читкен ӱгренҷілерге пастағы степеньніг медальлар читірген. Олар аймах марығларда хыйға пылазып, чайаачызын кӧзідіп, спортта утханнар. Ідӧк сыныхтағларны пӧзік пааларға тудыбысханнар. Хакасияның ӱгредіг паза наука министрі Анатолий Бутенко алғыстастығ чооғында ідӧк позының поғдархазын читірген. Ағаа хоза пӱӱн алтынға ідӧк кӱмӱс медальлар хозылчатханын чарытхан. Анзы аттестаттағы пис паалағлар аразында пір тӧрт пол парза пирілче. Анзы ідӧк хомай нимес чидіг. Гимназияны минің тоосчы хызым Албычакова Азария таныхталған кӱмӱс медальмаң, пу 6 чыл ол ӱгренген мында, ол позы мындар сурынған, кічігдең ала. Кӱсімең піс мындар позы кір полған. Сидіктестер чох полбаан, прай нименең полысханнар. Тоғынҷылар, воспитательлер айғасханнар, ӱгретчілер айғасханнар, ниме тигі ещё. Кӱмӱс, кӧп піліс пиргеннер. Оларға улуғ алғыс. Гимназияда прай сигіс аймах муниципалитеттің олғаннары ӱгренчелер. Танығлығ иирге іҷе-пабалар, аға-ууҷалар ырахтаң ӧнетін киліп, мыннаң сыхчатхан хыйға чииттерге тың морсынғаннар. И желаем мин оларға, чтобы олар поступили в высшие нимелерде, хоть любой чирде кізінің самое главное должен поларға образование, особенно ипчі кізінің любой чирдің образование, хоть и училищелердең, хоть колледжтердең, хоть институттардаң. Самое главное, чтобы ол пала полған кізі. Вот именно, что пістің обществоға вливаться полған. И большое, конечно, оларға ещё ниме, алғыс, чтобы олар пістің Хакасиябысты прай чирде прославляли. Хакас гимназиязын тоосчатхан чииттер чыл сай Россияның саблығ вузтарынзар ӱгренерге кіріп алчалар. Пӱӱл дее олар пу учреждениенің адын пӧзік синде кӧзіт пирерлеріне ізеніс пар. Ана пу оол-хыстар ана Хакасияны паза пістің хазнабысты тилідерге улуғ хозым идерлер. Антонина Томачакова, Владислав Пустовоит, хабарларға.